Fullness of time. Kating kanei charap rammei ganv khou. Ephesians chapter 4, verse 4 khou samei rui na, mei bu saku ta dai. No. Bu saku ta ram e, sa tuang kating kanei samei. Kating kanei kaganv charap rammei ganv khou, ntumeipui khat khou na mpouh puatlou the, twna samei khou, tabui ganv na cho, twna sa thei. Kaganv nai e. Kaganv kiu ni rui zauc di thei, history khou zauc kani thei. Kandih hei, kabam kabam bai de. Manipur khou na sa niw hei, tribe tamruna kathumh e. Jati tamruna kathumhmei na Manipur khou lung bammei hei. India khou swna sa tei jati singneina phay sanei du guayna India khou na lung bammei hei. India tuang official language hei 22 language nai sa na. Plus, lairik thaymei na nunc gay khang suang thay tei guay thu. Mi kumhmei nai bammei tuang bam khou, lat hei kandih khou lat nai bammei hei taw mei kasing chat tang ngam mak ge na kandih khou. Ganv khat si mei kandih kuay li ngammei mai na, jati kathuic tang ngammei mai na. Tingkum rekdei renguna, meic paek pana tatmei tuang kandih dang khou taw hei any technicals kauna bam sini. Ngam, gang ngam mak ge na, nam khou jati khat si nam nam bai tu di hei. Lat hei gap nai liangmei the. Lat thay makmei sa. Kumna, kandih hei kalat bai, kalu bai twmei thu. Kandih hei alam ngam mak khe khat khat ta gin, gin ta ngam mak sangna ri. Aniu khou na ram ge sangna ri sw bammei everywhere. Lat thay mak zaeng na. Kumna lat hei kauna bammei ganv khou, Greekmei tuang civilization ni na, kandih kapum khou. Greek lat thay kani khang. Ntaw aniu English na every kick corner of the world. Kandih communication kumna. Greek tina kandihmei lat guayna thay khang. Romemei ni sa nuh khang, Gentile ni sa nuh khang, Jewsmei ni sa nuh khang. Greek hei kandih kaguay thay nuh khang. Egyptmei ni thay khang, Mesopotamia ni thay khang. Nai bammei kaguay kandih ramkan guay hei Greekmei common language na lat akhat rui tigang nai the, Ravguangc na. Lat tiilou tana khat khat kandih tat nuh bammei ganv khou Roman Empires gang dana. Chaeng hei kasiam chuyna kasiamlou the. Chaeng hei Rommei rui na. Chaeng hei Rommei tuang sipai chaeng kasiamlouna kandih hei kumna chaeng kasiam the. Chaeng kasiam dammei na ram mana peace. Kala dau zimang sa kameipu Augustus tw rui na. Rih sw dat nuh mak khe, akandih khou bam bammei lang. Khat guang kandih khat, khat guang kandih khat rih sw dat nuh mak khe. Gin phay lana, khat tuang, khat tuang ram gay, tatna zauc kari nina the, twna, guang rui na, declare swloumei. Peace. Chaeng kasiamhloumei. Civilization phungc gangloumei, taw civilization the. Phungc gangloumei kaganv khou tei. Mi kaganv khou tei, mi kandih khou, Khrista gang puanmei bam khou, sana bammei. There is only one God. Kandih khou rav baihmei mak ge. Rav akhatna de, twna. Jihudimei nunc guay rui na. Rav baihmei mak ge. India khou sa thei. Bu rav nai e, neih rav nai e, Egypt khou sa kani thei, dui rav nai e. Ganvchuangna rav nai e, thing rav nai e, duisi maisi tuang rav nai e. Ravzanc peyna pana kandihmei guay kalum bam kan kha Israel khou sa rav baihmei mak ge. Ganvchuangna rav ni mak e, bu rav ni mak e, neih rav ni mak e, dui rav ni mak e. Kandih rav ni mak e, thingbang rav ni mak e. Guipuang rav ni mak e, rui rav ni mak e. Only one. Kazanc Jehova kaw e, Yahweh. Akhatna de, rav akhatna de, twna kauna bammei khou tei. Ntaw thu communication gay twmei tha, mi nai kam taluan gang thina. Sarin e. Kumna kandihmei rui na Israel ta gangna sa na kani. Israel ta sa bammei kandih hei, Jihudimei lungpui bam hei, liaumei kandih. Ravmaengc, ravlun how mana kalummei kandih. Dui phauh theihmei kandih. Twna maansei guay rui na salou twna mei kathumh hei Israel ta maansei guay rui na khanmei na. Tabui swmei zaeng khou rui. Kaniw thu Sabbath, kaniw tuang Sabbath hei taanv taanv dat mana ngaek chuyna ngaek bam na kandih baihmei gun zauc khou as liaumei nunc di ke ta tu. Zaeng ni khat Ravguangc khang ganv pana taanv taanv mana rav kalum manmei thu. Liaumei nunc the, sa kumna liaumei kandih e, twna khanlou tu. Langguat landaengmei guay rui. Rav kalumna thei ni kumna nap tu mana kalum bam thu, kamaeng mak tu. Baihmei kandih guay thu, ravmaengc kasiam thau lana, mei tei tei how lana, kalum lana, da lana bam thu. Israel khou tu ravmaengc khat si nai ram e. Kalum bam tu. Lakhwan ni kalum tu, kala ni kalum tu, tingzin ni kalum tu, how mak tu. Kum twna, ravmaengc makpui bam. Kandih khou theihmei tuang duipui khat si mak ge, only in Israel, Dead Sea. Kaganv nai the, kaganv nai pi ganv khou ai raclou puni. Kataw thu official namei guay tei raclou khe. Kumna mi tuang ram, mi tuang sa bammei tuang rav khatna de twna kau nuhmei tuang kandih ta maansei guay tat luanmei, baih baihmei pey nai, important swmei language, civilizations, communications, road, peace, Ravguangc akhat de twna kauna bammei tei tei fullness of time. Mi kummei tuang kaganv khou aniu kalak lu rui suang kan the. Meic guayna rui phay rui tagang tang nuh pi bam e sam ka, the center of the world. Kandih tuang mazai liangmei the se. Dead Sea twna samei, duipui khum nu nai bammei tuang kandih the. Duipui bangc thu the, Dead Sea nai bammei. Aniu hei duipui ru khou lungmei the. Duipui khum tu di the, kandih khum tu di the. Mei sa aniu ganvthau nunc guay kum chu, dui bangc tu kandih nai de tu bammei. Mei ta latrik chammei na nunc guay kani than da tho. Nang kai kai khou latrik chammei nunc nai thena. Kumna mei kandih center of the world, mei kandih hei maansei guay rui phay rui gang tang nuhmei bam. Tabui swmei zaeng rui phay rui ta gang nuh tang nuhmei bam sa tuang sa the. Kandih khou continent kathumh padeih pungu nai bam khou, continent kathumh rui gang suk nuhmei bam the. Europe, Asia, South Africa, kathumh rui na gangna suilou pui bam. Aram khou bansui ni, suklou pui bam ta pla the. Suilou pui bam. Bansui. Lungmei khou ni nai, bansui. Dui bansui. Dui kaguay gang suklou pui bam. Dui kaguay luangc tam pat pui bam. Dui bansui twna lungmei khou ni nai. Ai ni ngang zauclou e. Khou za tini luangc tat, khou za tini luangc tat, luangc tam bam tuang. Pakpatmei twn rui, o, dui gang suilou pui bam the, twna dui bansui tw bam the. Israel hei, kandih bansui, gang sui kaduailou pui bam. Chung khou. Kum tina, Africamei guay ni phay rui ta gang tang nuh tuang. Europe twmei guay ni phay rui gang nuh tuang. Aniu Asia lum guay ni phay rui gang nuh tuang. Kum tina, dih la e, ramla liang pui bam e. Phay rui gang tang nuh pui bam e twna lu phuakloumeipu sa bammei tei physical, geographical khou kachang tina hei tei lu tei phuak bam tuang e twmei tei ai mei gay masa tuang e. Kumna mei kaguay tei fullness of time, kaganv tang mak khou Ravguangc rui puatlou the, tei aniu puatlou the. Puatlou the ta bammei tuang Jisu ta kiu. Ntaw hei Israel khou Jisu ramh mak ge, is a prophet de twna. Taw hei, kaniw hei, Messiah ta khwanna, kaniw mang hu sin tiap makna, kaniw pigup mumei guplouna, coat mumei ritlouna, phurit phuammei ritlouna, necktie mumei kamlouna. Asei hei, Wailing Walls khou, Messiah gang tho, Messiah gang tho ta rav kalum zing zingna, kangumna. Kaniw piguplouna, kaniw baanc karaklouna, kaniw sanpiang khou, latryan khu lu tuang kamlouna, Bible phekna kangumna, Messiah gang mak ge, ganglou o twna khwanna, kauna, kapna bammei zat hei ntaw, ntaw ni khwanna bam ni he. Nangniw rui Israel gut rui ti the, ai rui taw sa bammei tuang maansei figure thow kani the. You have to be very serious. Kaniw hei mpeyna serious swmei nunc the. Pura orthodox nunc the. Kaniw mang hu hei kapui puanc karap khou rui tiap dat te mana phianlou tuang de mi ha. Phian gu pun de. Phian piang pianglou pun de, hei san sa ke bam. Mi maansei nunc ta tei thow ta khwan bam tu sa the, Messiah gangmei ta khwan bam tuang e. Ata kanlou khang, akandih ta kanlou khang. Aniu pupouc ryanriakloumei, Solomon khang suang gaymei, David khang suang gaymei, Israel ta kanlou nimei, kandih ta kanlou nimeipu guang puni de twna kangumna khwan bammei kiu. Ntaw, ntaw ni Israel kandih kakhwanna bam e de ke. Aniu swna tho. Guay kai khou, zimang samei guay kai khou puatloumei Jisu Khrista tei aniu khang puatlou tang the. Kum twna, a son has given. Nac mpouh tei nangniw khang tiilou the twna. Kara tu aniu scripture se pa kei kamei tei aniu khou ta how the. Kumna, mi nac mpouh tiiloumei hei tabui nam khou tiilou bo. Tabui tuan tum. Mi nac hei mbaanv khou, Khrista hei mbaanv khou maansei khou kaimei hei tabui nam khou keilou bo. Sai the, Nazareth khou keilou e. Ravguangc tingpuk ta kakai swna bammei, Ravguangc kak swna bammei, kanac mpouh lun swna kandih keilou nimei, maansei khou gang lungclou nimei samei, kamei maansei lungc khou bumaengh swna, spirit swna gang lungclou nimei, gang lungcloumei twna samei hei Nazareth khou lungclou e tuang the. Nazareth. Nazareth twna samei tuang nam hei Israelmei tuang nam khou northern, dihpy za thu, dihpy za thu lungc bammei nam, meic sipui nam, gunda gaypui nam, tuzang bamei gaypui nam, smugglers lungpui bam. Kumtina mei nam hei lungcsaeng lungcdai pa ngam makna, maansei ganv phay padeih khou rui lungc tuan ngam makpui nam. Kalam thu, meic simei rui padik tina. Kumtina Rommei guay rui kaniw kaganv khou sini phay ri kan ngam makna gay thu takuan rui gangna capture swpui tuang ram. Kaniw rui meic swluaina bammei kaniw tuang taw khou, khou taw nai twna meic swluaina bampui bam. Jerusalem khou sa de Kidron, meic swluaipui bam. Kumna kaniw guay khou nai bampui tuang Nazareth hei meic swluai khang ni ping makmei bam. Khat khat ta sw khang ping makmei bam, taanv si taanv khang ping makmei kailuangc swna lungc bammei tuang twn tei, Ravguangc tuang mikzuat khou zauc gaymei ganv khou mi tuang center of the world, kandih chung liang khou thow ramh tei si liang bo, thow ramh tei gay mak liang bo twmei Ravguangc zauc, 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 zauc la twna si liangpui nam, gay mak liangpui bam khou tei Ravguangc ni keyna Jesus of Nazareth. Gay mak liangpui tuang title sini Jisu kei lamei. Gaymei zanc khat sing kamei kei la mak e. Jesus of Herod kei la mak e. Jesus of Caesar kei la mak e. Jesus of Pharaoh kei la mak e. Jesus of Bethlehem twna sa mak e. Jesus of Jerusalem twna sa mak e. Jesus of Nazareth twna sa bammei hei, akhang nang khang gay hakpui zanc the twna sa aniu kawna bammei hei, it's a worst village. Gay mak liangpui bam, si liangpui bam khou twn nina, si liangmei maansei lungpui bam khou tei kamei keyloumei paan rui, asei gay liangmei kailuangc swna lungc tina, Khrista twna samei hei Emmanuel sw aniu khang guang pualoumei, Ravguangc ta laaloumei twna samei, historically, geographically, maansei na ramhmei kandih nganvna se, kandih zanc nganvna se, nam zanc nganvna se, gay makmei ta tei gay liangmei khou kamei rui tii guan paloumei khou Jisu e twna. Kumtina Jisu mapung pha lana ministry taanmei bam khou, aniu rui Nathanael le Philip kanei tuang pri tei pa thay kan e. Nathanael hei Kanamei thina. Kumtina sa tuang e na, Kana hei namdai lung bam tuang mei ganv khou, namdai lung bam tuang the. Nazareth hei namlouna. Kumtina mei ta sa na, Jisu Khrista Nazareth rui lungc kaimeipu, kandih ta kaloumeipu muhzwng gang the twna sa tana meipu ta sa na, akumna Nazareth khou rui na tabui gaymei pat e twmei nang chuna cho sa. Bible ta nai pi lat the taw sa bammei. Nazareth khou tabui gaymei pat e, muhzwng pat e twmei nang tabui nungc chuna cho pupouc kan khou. Si hak pi lat the Bible khou. Mi kumhmei tuang nam khou tabui nungc gaymei pat e twmei Bible kahylou bo. Pat tramhmei sa tuang. Kumna Jisu rui kata sau riuna twna kata counselling swlou kamei pian kamei pri Bible kata nai katuang the. Mi kumhmei tuang nam hei, gay makmei nam khou hei Jisu Khrista gang lungcloumei paan rui, saeng thay dai thauloumei paan rui, mi tuang nam asei aniu hei Nazareth tei tei gay hak kumna maansei ganv phay padeih nungc bammei bam tei azimang sa kan the. Tau hei 90,000 population. Ntaw ntaw lungc bammei, lower upper, aram mukti kumna namsaeng namdai pat tina, na kabangmei Nazareth, karuhmei Nazareth twna sei hei, lower Nazareth, upper Nazareth twna, Nazareth hei kanei khai palou ra namdaina kasiamhlouna sei hei, maansei ganv ching di school hianna lungc bampui bam, maansei ganv phay padeihna kha lungc bammei kalam tu thow ganglou twna, Jesus, Jisu ganglou twna. Kum Jisu rui na kazat lamei tei, nang tuang simei tuang zanc tei ai laa kan the, azanc gaymei haplou pun the. Kum Jisu rui sa tuang e, Come unto me, puat rit phungmei guay gang o. Azaiau sa ka se, Jeremiah sa e, nang chamzu guay tei ai phungclou the, nang ryanra guay tei ai phungclou the, nang tuang sunuhmei kaguay tei ai phungclou the, atuang gaymei kaguay tii the. Nang azanc khou rui ningtha swna nungaimei ringcsuangmei la sa, Jisu tuang hei mpeyna contradict sw. Kumna gaymei tuang nam Nazareth tei one of the best, gayliangmei, gayliang singmei, best of the best. Gayliangmei tuang nam sw kamei hei thow ganglou tan cho sa the. Jisu gang puanloumei zaeng rui mi tuang nammei sei gay karuh sing bam tuang e twmei aniu thay the. Mi Jisu hei angakmei khou thu, phungmei bam baih thu, puanloumei bam baih thu, phungmei rui na Nazareth khou meicpui bung lungc gangloumei ni, Puat la tang kamei thang tang ngang na la tang daic thau tu de. Daic thau tu la tang kamei daic thauna lungmei rui na kamei Galilee khou tei lungmei. Theilou datmei rui na Jerusalem khou. Mei sa bammei tuang nam kaguay hei. Churachandpur tw rui na Ukhrul, Ukhrul khou rui na Tamenglong, takumh tuang de. Sa bammei tuang nam guay hei katun khat na rammei. Jisu rui game ta li bammei hei. Kakun, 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 u tu tuang de taw sa bammei tuang center of the world khou ha. Kandih la khou kamei rui kai ta li bammei ha. Phungloumei bam khou ta puan ni the ki. Tabui swmei zam khou rui, ui, thang ta tuang. Zimang pri ning sek ra kan the. Kumna kata ti hei puan gang khou Joseph hei Jerusalem khou bam khang twna, Jerusalem khou gut re twna pari ri sa na. Jerusalem khou bam ni the, Jerusalem ta kai ni nai the, city ni gay the, Jerusalem hei meic mpeyna bam nuh bam the twna, Jerusalem khou bam ni the twna, Jerusalem khou guangmei ganv khou Mary ni bam ni the. Kamei tat ngam dat mak khe, bam ni the. Kummei ganv khou Ravguangc rui na, mei bam khou bam nuh mak ge. Mi bam khou ai bam nimei bam ram mak ge. Mi bam khou ata puatlou nuh mak ge twbi zaeng rui na, Mary tuang puat hei gang how e tei. Gang howna pak twna, Joseph na kathauna nim dat la twna, mei puat ta la gang dana, nim gang dana, Mary rui sa e tei, mi khou kaihowmei gay de. Tat tat di khou mei mathangc khou rui, nang pu nang pou lung pi bam khou sa na di hei sa, pu pou lung bam ta bed nai di hei. Khwang thumh tu gay ta dat puni khou, mei bam thu khou tat di khou twna, kanei khui ta ri nui gut khou rui na nian dung the. Kabung lungc ta bammei rui na khou puatlou pi bam rammei tei tu. Tat ni de tu. Khou ta ni kai makmei kaguay kani plan nai de. Kai kaguay nga ngam twna kai makpui bam. Mi kai makpui bam. Guay kai hei thow kai lan cho. Mei guay kai lu khou tei thow lungc bammei bam lan cho. Guay kai tei tabui bam lan cho twna sa di ke sei hei aniu ni aram lungc saeng gang thena. Aram khou rey khou lungc gay singkhiuna lungcloupui tau paeng nunc khou sei hei latrine sw bammei kai ni nai bam nuh e. Mpu mpouh na rui lungc gay hakna lungcloupui bam. Khou hei thian patna, rammei tei, duang dungna. Tabui bi cho aniu custom khou. Banruna ni. Nap kauna tabui swloumei tuang tau paek khou sei nang kai latrine pat sw bam nuh e na. Lungcsaeng gang pu zaeng rui. Tingkum sing khat duai hian gang pu zaeng rui. Aniu ram lung nu hei. Mi kumna, ta cham Bethlehem kan kum lungcsaeng, lungcsaeng gang twmei thu. Gay hakpui bam, ziannaloupui bam. Tau thu twna ganv nunc, mei pri lana, romantic sw riu, da. Just pri de. Romantic feel. Romantic. Nzianmei. Nzianmei. Bible khou sarin biram nzian nzianmei. Ganei nai na. Mei ta de Ravguangc rui nzianmei samei khou. Ravguangc na mi twn puatlou ni tu. Khrista puatlou ni tu. Mi ka tabui bam lan cho twna sa de ki. Boaz le Ruth kanei gangna sauriupui bam. Kai the. Ruth khou tho. Boaz khou tho. Ruth nsammei hei Moabmei ru. Moabmei twna sammei rav ta thay makmei, thingdai tawdai ta kalummei. Thei kanimei rav ta kalummei. Jihudimei khang rui na kha paloumei, meic sing chaklou makmei zat. Kaihakmei zat. Moabmei zat the Israelmei khang sarin ra how kai how kai lana tabui tu twna kaniw kaniw thu guak ni tu e, si ni tu e. Mi kumna bammei zat, Moabmei zat the how kai hakna Israelmei khang sarin ra how kai how kai bammei zat Ruth thena. Mi kiu tabui ta di hei twna sa di ke mi Ruth hei kaganv thei dat ka di hei. Kaganv zanc hei Milon tu e. Tau thu quality kanei han tha kei the, maipui twna samei the, maansei guay rui how keymei the. Kumna Bible khou how key riu tw tuang the. Kaganv mak khe ti the. Kanow mak khe ti the, maansei society khou rui na grade akhat key the. Kum twna kamei hei zat khou key the, kaganv mak khe. Plus, kapui kapu mak khe, kamei khu ru na na di the. Kathumh di the tau thu. Kapui kapu mak khe, kaganv mak khe, Moabmei lu the. Sarin biram lung key lung keymei. Kandih khou sa ngachap khang nai dat makmei. Lu Ruth twna samei hei Naomi mau thena. Kum twna Naomi ti hei kakhang ram khat sa mak loumei tha. Ganv khat thu Orpah ta bam du tho, e bam du ta ka tei. Ruth thu Naomi khou sa na. Nang kandih tei akandih sw ni the, nang zat ta azat sw ni the, nang Ravguangc ta aRavguangc sw ni the. Nang theilou bi bam ta ai theilou ni the, anei le. Ata mpatlou dat ri tho. Ata na ganlou dat ri tho, akhang ram khat samei kandih khou mak khe. Akhang sam khou nang na mpouh ta di the, twna ai gang tuang ni the, na mpouh ta ni thei ta kan ni the. Akhang sam khou anei, Naomi, nang na di the, twna katuang heart and soul, Ruth hei kanei khang tii puri tuang. Mei lungning tei re, Ravguangc rui na, kala tu, program chairman secretary la tei alung rap rap e twna samei tei. Ravguangc lung rap rap tuang the, mei tuang heart and soul kanei khang tii patmei tei. Mei Ruth rui na kanei khang tii patmei lungning tei, Ravguangc lung rap rap the tuang the. Sei hei kanei khang tiilou zi bammei nunc kamau nunc guay tei. Nang nei khang nap kalou zi, nang nei khang nang pou nang pey tuang phay baanv khulou zi, nang pou nang nei tei kareng ta bammei nunc guay tei. Seitaan lung rap rap the ta. Ruth hei Ravguangc tuang lung rap rap the, kumna Ravguangc rui Ruth ta tei katuang mei chu nai bam mak khou, Ruth twn tei Ravguangc zauh tuang di the. Kalung timei tho. Kumna Ruth hei gangmei ganv khou kanei rui samei ta piu the kanei. Ruth, nang hei phey bilatmei pu la twna nap gui khuay tu, nap laeng bai na tuang the. Khou nap laeng bai na tini nap gui khuay na tuang. Nap theng khuay na. Lau makmei, lungcsimei, nap tu khang makmei kai rui na. Lau di ta taanv taanmei kai the tei, dat kei lou tei khuay tatmei na. Mi hei humanity ground khou, aniu Ruangmei khou ni, kaidu liangmei the. Apui ni, nap laeng bai tatmei the. Aniu khapum thu nap laeng baimei tu e. Ram nunc khapum za thu aniu na thena, nap laeng bai na. Lau di ta taanv taanloumei, lau pung khou tei kalan la twna, pantang nu sinna, gau sinna, nap laeng ni, bai na, lau di tam nang khou ta, di tam khou than kan. Apui ni kum tanmei the, ai ding bammei kia. Kumna lungcgangmei kai de tuang e. Kumna, Ruth hei, nap theng khuay tanmei pui the. Nap theng khuay tatna nap da bam tina, Boaz lau tanmei guay rui na, nap tiilouna, tuguna gang datmei pui the. Mi kum bammei pui, kailia liangmei ta Boaz guang akhat swna. King, laupouc, rampouc. Mi khou Bethlehem nai bammei tuang kakaipouc, kapu kapouc kin tu rui na Bethlehem tei inherit sw kai bammei pu, kalam pung naimei. Sei ram khou ni khou hei ram phaan naimei, kalam pung naimei nunc hei. Ai sei khou gang lung e ti the, ai ta khat seu sian tharamei. Sanggaylung thu dula nunc na gang lung de karammei. Ai thu mukti nai thau rap khou ai lung bammei ne, arammei ne. Pu ding thina ni. Ai sei gang nunc ta aram mak pu thina, ni tiiloumei dak tan thina. Mei se aning swna sw nunc tharamei, arammei ne. Khun hei zu luang o. Kalam thu. Mei ti sa ni na tin de. Kalam thu rampouc, dipouc, Ravguangc tiilou timei thu. Karam nai. Mi kumna rampouc, dipouc swna bammei Boaz, Boaz. Hei di daihmei hei, mi kummei kailou kaidangmei pui ta, kanow khang la tuang si. Angak tuang si ni. Boaz. Kum tina, kapu kapouc nunc guay khou than ni, Boaz na. La nimei nai thi la tho. La lak khe. La zi ngam di the ni. Kalun kacha gay bam khou de, lung gay bam de the, Boaz lam khou na, Boaz rammei ki, nang khang sw ai ganv thaumei nai ki, la the tang nung ni na. Mi kummei muaimei lu, kapui kapu lun thaengmei, kaganv theiloumei de, ai tu khi mak khe. Kasana guay, ai tu khi mak khe, nu the, nu the, nu the. La mak khe, la zi ngamna ganloumei. Rejected stone. Bible sa the. Thunungmei tuang tau, daganv paloumei tei kaikun tiang e samei khou, Ruth ken kaikun tiang thi dui. Bible khou. La zi tut tun daganlou tuang the. Kaman khang tabui, sandan si nuh di the Boaz. Sandan na rui now khiakmei ni samei hoi. Apou nunc ta za nunc kai hak the. Anunc hei, nowman hei, bang ti e, phu ti e, ni samu ti e, guay ti e, guay chang ti e. Aniu Nagamei zanc sini. Nowman hei. Kaluang chanei e tu kummei ni. Nowman hei kathek kathek nai ti ne. Ruth ta Boaz e ramei ta samei la zi ngammei thu. Kum the anow the twmei nung tabui tiilou tu. Atuang coat tiu tu. Ram the alau pung tiu tu, nu thei, nu thei, ram ti bam sw nu the. Tiki ti mang thu nung na ram khat khat thu. Gay the kum de sandan ruak thuak. Nu the ni sandan sini. How cheap. Adih kam kai kamei mansei tin cho. Boaz tuang kachai nunc guay rui sandan pek sin ti ti nu the twna. Boaz khou Ruth ta zuanc tumei kiu. Jisu ta ni rupa tamru na tit nang ding suan tu loumei ni. Joseph ta ni tit nang ding e. Very cheap. They becomes a cornerstone. Ravguangc ming kai di chiuna, ta hakna zualoumei Ruth tei Boaz na is a very precious. Kandih khou gay liangmei ka Ruth di the. Ai baihmei ta anow kau dat lak khe. Ruth, you are my legal wife. Legal wife. Atuang legal, atuang tampi inherit sw nimei nang di thi de. Twna Ruth khou duan gaymei lat salouna, ai now baihmei tei kau dat lak khe, nang ta di thi. Nang khou rui na akit atei patnamei tuang rampung kaguay hei nang kakai pei sung di, nang na rui rang di ta Ruth ta swmlou twna, Naomi rui kazaeng gayna lungc dat kamei Ruth, Boaz le kanei zianloupui bam tu. Lung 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 kum gang dat bi ganv khou thu mei tei guay kai bam khwan nina. Kalada ram khou ba kai swlou nuh bam ta mei tei sa nina de. Katow kana nunc guay lung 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 dat khou thu tingkummei mei hei, tingkum phay thum phay padeih tuang pari tin se. Lung dat bi ganv, Jisu gang datmei ganv khou thu, Ruth le Boaz kanei nzianlouna, kanei lwn thayloumei. Boaz tuang loudi bam daeng khou, zipchung mang thang Ruth na gangna ziploumei. Boaz na nzianloumei bam tei, guay kai sw bam khwan nina. Meic thay dat mak ki Ravguangc na di the. Kumna Ravguangc mei kandih kai dat ni khou hei, Jisu Khrista mei mbaanv kai dat ni khou hei, Boaz tuang character hei Ravguangc e na. Jisu hei Ravguangc e na. Mi mbaanv hei Ruth e na. Mi mbaanv ta thuaklou dat khang, mei mbaanv ta ana di the. Ai mei kaguay ta anow di the kumna we are church. Church aniu ha, Ravguangc now swan e sa Jisu ha aniu ta le. Aniu ta laa dat khang kai nimei tabui twn puanclou khou ta, twna Bethlehem khou kun, Bethlehem bam sini, Jerusalem bam sini, Galilee bam sini, tabui bui nam mpeyna gaymei nai bam sini, mi guay khou ta puanc lak ge. Boaz na Ruth ta kanow khang lamei twn ta, ai mbaanv ta anow khang laa dat ni khou, mbaanv ta anow ta kumna ai zianna ana di the, ta ai lana kai nam khou mi twn ta puanclou ni de. Guay kai bam khou tu, si kai bam khou tu, guak kai bam khou tu, mi twn ta puanclou ni de, ta mi twn ta karunna gangna Bethlehem zimang sa kamei guay kai twn tei, Ruth le Boaz kanei nzianloumei tuang twn tei Poubauhmei Jisu Khrista rui kana kai datmei ganv mi twn ta puanclou tuang e. Mipui nunc guay ni thay than de ni. Ai sa kuaymei na the, kaganv na kidau ta ka the. Charap ra the khwang chat mak khe. Tau sa bammei tuang bam, mi tuang bam kummei ai rui aniu samei, aniu khou nzianmei nai ti the. Aniu khou nzianmei nai ti the. Boaz le Ruth ta nzianmei kum aniu kaikhunc khou nai the. Aniu lungc khou lungcsi bammei khat ta howmei ganv khou nzian ni ti the. Ryanra bammei khat ta howmei ganv khou nzian ni the. Nang Ravguangc tuang lungning phungc the, tang the. Kumna Christmas sei parimei pari rui samei thu, aniu ganv khat ta ryanra bammei ta howmei ganv khou nzian thaymei tei Ravguangc lungning phungc the, tang the. Luai pun the. Who care Jesus? Jisu puanmei ganv khou thow na zauclouna, zimang pari pat kan the, guay daw mak kha. Who care Jesus? Sei Christmas hei zu ngaina decoration swna, ram khou tu guay kai maeng, Jisu maeng mak kum ni. Khou ta ning siang, paeng siang la bo. Kasiamh lana ningtowna bam khou Jisu puan nungc tei thow care swlou swna, thow na zauclou swna. Kaikham bang thing ngam, akai khou mei gut da nuh mak khe, liam di the. Akai ze phey mak khe, zip pi bam mak khe, no room. Kum Jisu rui sa tuang the. Api ban ni ze ban keylou khang akhang kai kang mun tii mak ge, room tii mak ge. Thow ruai, ki ruai, thow ruai guay khang thu nai e ki, akhang thu mak ge, nampou thu mak ge, ta bammeipu tu khou. Thow kata puan pi nungc, thow rui kata na zauclou swna. There are three things, kathumh nai e. Ganv khat na se, mei ram na se, kasing gang lou mak ge mi nai ha. Kakhang, kakhang, kakai, kakai, king gang the busy de. Arammei theikum 2019, date 18, 19 khou Jubilee oi, char kai than nei ku twna. Arammei khang sw meic gang gay tina. Nangniw kaguay hei ngai tuang kagay gu thay dak lak khe ni. Nang zi tiilou, tabui swna tingsikna zamlou. Kum sini, ginggang guay ai tingsik ai, nap tu towmei. Gangmei ruina, arammei suang gay tina. Ngai chui tin the ta. Ngaimei tuang progress. Kum ta pat datmei ganv kha, as, sarunmei kaguay rui. Mukti Jubilee rui, kai than khou, sarin ram gay the, meic rui, meic rui. Ani pu neihla bam tuang the. Bethlehem hei meic rui padik na. Ganv khat ni care sw dam khe. Mi nai ta na pualou tan zauc ta ni tram mak khe. Lam thu, katuang karam kailuang suang gangmei rui meic gay di thena. Kum twna kai mak tuang the mi nai ta. Kai makna bammei ganv khou, ganv khatna puanna bammei twmei tei meic zauclou tan tram khe. Kumna meic zauhmei mak khe. Guay kui rui na zauclou the, twna the. Nurse. Kameng tii bammei khou tei, guay kai meng tei, ganv khatna se Israelmeipui gangna na zauc bam dui meng tei dat mak katuang the. Guay kai nai puni, guay kai khou tei guay bam puni, takuan bam ni, guay bam ni thay mak khe, manger. Mi kanei kap kathu the. Kumna guay khwang the, ta ni rui guay, za tei focus ta mei tuang the. Kumna tabui bui khouringh bam tu tho, khouringh kai the, twmei tei aniu accept sw de khou. Khouringh tw rui akhat hei, kamei kabam reylou the. Kalam thu maansei rui thaymei se khouringh thayna. Sei khuigangmei hei ata damcloumeipu e, thayna khouringh. Ata kasiamhloumeipu e, mbaanv ta kasiamhmeipu mbaanv kai the, ai reylou nina di the, twna khouringh khat rui tat pat rey ka the. Khrista puanloumei nunc, maansei thu tat patmei, khouringh tat pat kan the. Khrista puanloumei nunc, aniu Christmas tree sei khou mak khe, Christmas tree ni bam the, ai khudam swna salou ni tuang e, ai ni phungc kei mak khe. Mi bam khou tei, tadut thei, ding bam e, tadut bang, tadut bang tei rui na kariu ti e. Kalam thu, ata puanloumei, sorry, ata kasiamhloumei, mbaanv damhmeipu, tadut bang ata damhmeipu, di the khui bam. Ai rui na ariu tiimei ti thei, meic baihmei tii tan ram mak khe, khui meic bungc sing gang tanmei, maansei na mak khe, ta kariu ti e, ta sa, kathai tei rui. Alu bang dingna bam e, sa, alu bang dingna bammei tei, tadut thai rui na kathai gamna tii bam khou, alu bang ni kazaeng si e, sa, alu thai rui tu nuh ta makmei thu, kabang nuh ta makmei thu. Alu bang ni kazaeng sina bam e, samei thu, aniu sa tei luanmei pari ni, ki thu kachang, luatlou tuang Bible khou makmei. Alu bang ta dingna kazaeng si bam e, sa, alu bang kazaeng si ding bammei twn ta re, ganvchuangcna kaina khunloumei. Kazaeng ti si mak ge, alu bang ta. Kathai tu nuh mak ge, ai ni tadut bang kumna athai tu gay tuang khwan the. Ariu patna, ai ni bam ni tuang ding e, ta kazaeng sina bammei tuang thing bang twn tei, ganvchuangcna rui na kaina khunlou twna, ganvchuangcna riu tiilou e. Kum ta aniu Christmas tree swmei ganv khat ramh bung bung thaenglou ku tuang e. Kabung kabung ni. Twna nunc nunc thaeng lana thay thay mak, blind khou thaeng bammei ti tei. Thay ni. Kum ta aniu rui star lou bi ganv khat thing tuan khou lou ku tuang e. Anunc tang, Christmas tree nunc tei pal, alu bang maeng sin the. Alu bang tuang the. Kumna katuan khou ta lou tuang the. Mazai ta kei khunlou bammei nai the. Symbol lan the. Khunloumei ni nai mak pa tei de. Kataw kasin phi de. Kumna alu bang tuan twn tei star tei kei galou e. Kum tina ntaw thu Mary le Joseph khang thauhmei kage mak khe. Galou di the. Arammei tuang missionary gaymei ganv arammei rui ziplum duanglou mak sini. Tabui rui ziplumlou e ta pey ding sa. Zat lan sum nei tei. Arammei rui kainu e gu nuh e twna. Kainu e tuang themei nai ta. Kainu e. Kai mak e. Nang pan kai khou zip u. Talou tuang thene zat lan sum nei ta arammei. Phey mak e lou tuang the. Kum tina Ravguangc mei kai e twmei. Zu guay rui thayna zu guay ta rui gangna ziplum duanglou tuang thene. So wonderful. Jisu e, kandih kapuanhmei Ravguangc e twmei thay lana thingbang tei kariu ti e, ganvchuangcna rui kei khunlou e, guay guay tei rui kazi ti e, di ding lumlou e. Kumna, who care Jesus? The nature care Jesus. Ravdam thingbang panu guay rui Jisu khou ta care swlou e. Mi ganv khou tei aniu guay Jisu ta care swlou mak khe kumna sei regret swn. Khrista tuang birthday. Nang puan nungc aniu maanseina thaylou mak khe. Aniu zi tiilou mak khe. Aniu pheyban tiilou mak khe. Tiki, asei aniu lungning kaguay Ravguangc nang khang tii the. Tuang sei Christmas nung sw bammei hui. Pian mak khe, nang khang puanloumei nungc ta aniu maansei akhat swna, nang pundih khou kai khou nang ta aniu welcome swlou mak khe. Kuaklou o. Tiki sei thu alung kaguay Khrista nang khang tii the, kumna nang puanloumei tuang tingmik tei, ai nang tuang birthday tei, ai observe swna bam the. Ravguangc nang aniu paap kuaklou. Akhou khang puanlou ta ru, alung khou khang puanlou. Zaeng nai thu nang guay kai khou puanlou the ki ntaw, ai nang tuang birthday observe, alung khou khang puanlou ta tho, alung hei ready. Nang khang duilum ni nai the, pheynuai ni nai the. Tiilumlou khang ni kaguayna nang khang nai the, alung khou Khrista ganglou tho, twmei tuang observe hei, sei ni twmei tuang Christmas hei sw bam tuang e. Kumna khou Bible khou saloumei. Aniu khou, kalau ta pa kai kamei tei, the Son, Nac Mpouh ta ni khang tiilou kan the. Kata ti hei nchunzaenghmeipu, ngampri rimei Ravguangc, kazanc pa kei katuang the. Meipu tei nangniw tuang guangc di the, laalou tho twna. Sei thu, Bethlehem khou puatloumei ngana tei aniu khang swna ngana swna khang puatlou dat mak khe. Aniu pu, aniu ta kanloumeipu swna aniu sei laalou dat khang di the tuang the. Kum sei Christmas ngang swna bammei, atuang aza nunc, akaina nunc, arup arian nunc, apui apu nunc, aniu kaguay the aniu lungning lan palouna sei Christmas lou ta aniu kalum khou, Ravguangc le, ai hei Bethlehem guay kai kumna si bam khwan sini, alung khou nang kaipouc swna gang lungclou o, alung kaguay, Bethlehem guay kai kaguay nang khang tiiloumei kumna, apumc kaguay hei paapmei sw sini ai Ravguangc nang khang tiilou e, alung khou puatlou o, twmei sei aniu tuang ravsuai suailou khou, sei aniu Christmas ngaina bam the. Tiki meic mpeyna Christmas ngai tow mana rammei nac nunc ni bam khwan e, taanv taanv ta ruai tatmei nunc. Aniu tuang mission field mpeyna taw Christmas sw kaina bam e. Sei kum Christmas mission field guay khou tha sei hei running pathuay thuay twna, aniu RNBA tuang mission field nunc hei, ai last day pi nunc ni ra puni. Ryanrana Christmas sw bam e twmei ni gang bammei guay ningtowlou tho. Kumna RNBA mission field kaguay khang sei Christmas swna bammei guay ningtowlou tho. Sei lou tuan e sa dui zang khang tiilou nimei guay tiilou nuh e twna sei tiilouna kapuatlou kan the. Kaniw hei aniu tuang cha the twna zang bam gay ka the, meic mpeyna Ravguangc na thuanc ku bam ka the. Mi kaguay ta ningtowlou kho tuang the. Aniu daeng khou lungcna bammei aniu Ruangmei nunc, Christian chungmei, Assam Valley, Cachar Valley, sei aniu Christmas bam the, Christmas tuangmei meic mpeyna bam e, meic guay kalumlou kho. Aniu ruprianmei nunc, tazuang tazumei nunc, tai siangbaengmei nunc, Khrista ta laatowmei aniu rup mpeyna nai bam e, meic guay khang ta aniu ning pat ri ti the, kaniw zanc patna huayneylou kho. Christmas ram gay hei ai thu laatow the, Ravguangc ni kasei lou tuan e. Ai kaniw khang ramh tii khang mak khe, ravsuaina sini kaniw khang tiilou ne, ta meic guayna kaniw guay khang kalumlou khou, meic guayna pibum kena mass prayer laalou khou, ai khamhmei laalou khou ni kalum khou.